Úsáid sin mar le lucht drugaí lena gcuid ábhair a thabhairt i dtír. Sin an rud a bhí i gcúl an Faoileáin. Dhia, níl san dtitfimid ar mhagáil féin istigh leis. Ach m'éirinn is is fiú go mór é. Ara, ní ligfear air a mhisnigh riamh. Tchífidh tú go n-oibreoidh an rud amach i gceart. Nó gheobhaidh muidinne an stuif, stuif an bhád. Sin an miste linne. A dála scéil, c'ainm atá ar an bhád? Hm, an Faoileán. Ainm deas, sílim féin. Ainm deas go díreach. Goidé mar ba mhaith libh a dhul ar laetha saoire. Laetha saoire? Cá háit? Seo an tUasal Seán Mac Cárthaigh anseo atá ag obair i dteach an tSolais istigh i dToraigh. Tá sé sásta sibh a thabhairt isteach go Toraigh ar feadh seachtaine agus níl a fhios aige díreach go gcuideochaidh sibh leis lena chuid oibre i rith na seachtaine. Goidé, goidé an sead cuidí? Go díreach, rudaí beaga a athrú thart, málaí beaga gainimh a thabhairt aníos ón tráigh is rudaí den tsórt sin. Ara, ní bheidh mórán le déanamh agaibh, beidh sibh saor an chuid is mó den am. Ná déanaigí dearmad bhur gcuid cultacha snámha a thabhairt libh. Ó, caithfidh mé mo bhikini air agus é smúdáil, bheadh an bikini figure ar dóigh duit. Ó, cearc aicheanta clumhraí agus clúidíní uirthi. Cé sin? Tusa agus bikini ort! Fade Street girl. Achan rud. Seo anois stadaigí den amaidí sin. Cá mhéad duine anois a mhaith leis a ghabháil? Bhuel, sin achan rud socraithe anois. An rud is is greannmhaire fá dtaobh do Francie ná bhí sé ábalta é a dhéanamh ar a thoil. Agus tá sin deacair a dhéanamh. Bhí sé iontach ag cumadh ó is ag aistriú ó Bhéarla go Gaeilge. Má amharcann tú ar Lakes of Pontchartrain a rinne sé, bhí a chroí istigh san amhrán sin nuair a chuala sé Paul Brady á cheol an chéad lá riamh. Agus dúirt sé, Ó, caithfidh mé sin a aistriú, tá dúil mhór agam ann. Agus rinne sé an t-aistriúchán is iontaí riamh. Sílimse sin ceann de na chuid aistriúcháin is fearr. Thug sí go teach a máthara mé is rann sí liom go fial. Is a folta dubh a chas ina gcluiche deas thar a guaillí a chroch aniar ar a maise is a scéimh níl scríobh ná léamh ar a háilleacht is ar a groí sí an aingeal chaomh a mheall mo chroí. Ar bhruach Loch Pontchartrain. Thug mé léim ar thraein le héirí grinn agus thriail mé rith an lae. 'S ag deireadh ainneoin le tuirse is brón ba mhian liom dul fá thoinn. Ní raibh cairde dubh ná strainséirí gur tharla fá mo dhéin an ainnir chrón do thréad Creole. Ar bhruach Loch Pontchartrain. Is a Chéiptín na gCamanna sin mé, siúl feasta go saol liom. Domhnach a bhí ann agus bhí mé mór leis na Tims, tá fhios agat cuid deirfiúr Hughie Tim. Agus landáil an fear seo thíos dtí Tim agus ní raibh fhios a'm cé achan leoga. Agus bhí mé ag tarraingt pictiúirí agus chuaigh sé sa phictiúr linn. But ní fhaca mise dó go dtí blianta ina dhiaidh sin. Ó bhuel. Cén aois a bhí sé, bhí tú an t-am sin? Ní raibh mise mórán le 15 bliain d'aois. Bhí, bhí ceol dí s'againne fosta, bhfuil fhios agat. Bhí m'athair iontach maith ag an mbocsa ceoil agus bhí ón dteideal Sheila Francie agus ó Jimmy ceol agus bhí oíche go maidin againn corruair. Bhí rún againn pósadh ag an Nollaig agus deireadh an tsamhraidh bhí muid ag cleachtadh dráma agus d'inis Áine domh go raibh cuireadh go Glasgow againn ag an Nollaig ina dhiaidh sin agus thosaigh mise ag gáirí. Ní raibh fhios ag duine ar bith go raibh muid le pósadh ach is cosúil go raibh go raibh ligeadh de chineál inteacht ag dul thart. Agus ní raibh rún againn mí na meala a chaitheamh ann ach tharla gur sin mar a bhí. Chuaigh muid go Glasgow nó bhí cuid mhór cairde Kitty thall ansin, chaith sí tamall thall ina cailín óg agus ní raibh doicheall ar bith uirthi na seanóid a fheiceáil arís. Agus ár dteaghlach féin, Gearóid, Mairéad agus Ann, sin an teaghlach s'againne. Thoisigh m'athair agus bhí sé ag múinteoireacht amuigh ar an mBealtaine agus ansin fuair sé post istigh ar an Luinnigh istigh i nGaoth Dobhair agus ghlac sé leis sin, bhí sé ábalta theacht 'na bhaile. Bhí am crua go leor ag m'athair is mo mháthair ag iarraidh muid a thógáilt agus bhí seisean sáite in achan rud a raibh sé sáite ann agus ag iarraidh teach a thógáilt agus ní raibh am furast ar bith ann, ní raibh airgead mór ar bith ag gabháil le bheith ag múinteoireacht tuigim bhí Sin an dóigh a raibh an saol san am. Bhí siad uilig ag seinm ceoil agus ag strácáil leo ar ghléastaí éagsúla. Agus ah, bhí am breá againn. Thóg muid an teach seo an t-am sin agus, bhuel, thóg muid an teach sula bhfuair muid Ann. Bhí beag fáinne ann a thóg muid ann. Bhí uirlisí ar fud an tí agus ba dhoiligh duit, bhí níos mó uirlisí a bhí ann ná ná bhí de bhréagáin ann. Is bhí sé níos fusa dhul ag súgradh is dhul ag imirt le ceann de na huirlisí agus bhí sé galánta, bhí mé ábalta achan uirlis a bhí againn sa teach a thriail agus mo mháthair bhocht a cuid cluasa dóite go maith ag éisteacht linn ag dul thart ag scríobadh ar fhidileacha agus ag seinm ar fhídeogaí agus concertina agus bocsaí ceoil agus bhí na drumaí againn fosta. Cuimhne agam oíche amháin bhí muid uilig léir ag seinm agus ó bhí sé geal bán ar maidin agus bhí daoine ag seinm cúpla tiún anseo is ansiúd agus chéad rud eile d'imigh m'athair amach as an tseomra agus chéad rud eile thug sé isteach an druma mór seo. Thoisigh sé ag bualadh an druma ar bharr agus bhí ar.